Hai, nama saya Fazri bin Azril. Saya asal Johor Bahru, Kota Tinggi Johor Bahru. Okay, so saya pun baru je lagi dalam Crenovator punya program. Saya baru join like 1 month bulan lepas. So, saya nak cerita sikit tentang latar belakang saya. So, sebenarnya saya ni bukanlah dari bidang computer science. Background saya bukanlah computer science. Saya merupakan student graduate from University Kuala Lumpur dalam program Mechanical Engineering. And then saya sudah bekerja lebih kurang 2 tahun bekerja sebagai project engineer untuk oil and gas punya industri. So saya dah bekerja sebelum ni saya bekerja di Shah Alam, company di Shah Alam. Nama company tu McKinsey Industry. Saya bekerja sebagai project engineer. And then after that saya relocate to Johor Bahru sebab nak dekat dengan rumah. So saya bekerja sebagai mechanical project engineer. Sama juga dia punya tugas apa semua sama. And then after that bulan 7 itu saya start decide untuk tukar saya punya career path daripada engineering kepada tech. Sebab apa? Sebab saya take a career break 3 bulan. Sebab saya diagnose ada problem dengan saya punya spine. Saya ada minor slip disc. And doktor pun suggest suruh saya berehat. And then during the time berehat tu saya tak tahu nak buat apa. 3 bulan saya tak nak buat apa. And start belajar sendiri pasal programming, which is related to web development. Saya start belajar HTML, CSS and basic JavaScript macam tu lah. So basically during the career break kan, saya banyak belajar tentang web development punya proses lah. So basically saya belajar daripada free courses, free source, which is YouTube and Free Code Camp, W3 School, macam tu lah. Tapi saya ada juga ambil yang paid courses dekat Udemy untuk mantapkan lagi saya punya programming punya ni lah. So basically sekarang saya tengah belajar more kepada MERN stack, which is MongoDB, Express.js, React and apa lagi tu React, apa dah saya lupa lagi tu apa tapi ianya MERN stack orang panggil MERN, MERN stack. Sekarang saya tengah fokuskan kat situ sebab saya daripada saya start belajar tu memang belajar benda tu. So I will focus on that first. After this kalau saya dah betul-betul master dalam MERN tu, baru saya akan explore lain-lain punya language lah. Tapi masa join Crenovator ni pun saya ada belajar sikit-sikit pasal benda lain, language lain, which is macam PHP and start learning Laravel apa semualah macam tu. So that is my basic knowledge lah about programming. 3 perkataan ni okay, Crenovator pada pendapat saya lah 3 perkataan. Resourceful, helping each other macam mana? Macam tu lah dia, resourceful, helping each other and fun is sebab kenapa saya cakap fun ni sebab dia Crenovator setiap minggu setiap bulan memang akan ada organize event macam bulan lepas saya baru join and then ada event Tetris Battle. So I think that was fun lah. Sebab kita tak adalah belajar je kan, everything tengok coding. Kadang kita nak juga something yang fun dengan dalam community kan. So benda tu fun tu bagi saya yang paling penting lah. Sebab tak adalah stressful belajar benda ni. And then tadi saya cakap resourceful, fun and banyak bantuan. Apa saya tak tahu dalam bahasa Inggeris banyak bantuan je. First of all, saya pun tak tahu sebenarnya kewujudan Crenovator. Tapi saya dapat tahu from my friend. Dia yang suggest untuk join Crenovator sebab dia kata there was a good start lah for me sebab saya tak ada background in computer science. So Crenovator ni salah satu platform yang bagus untuk orang yang bukan datang daripada tech punya background. Sebab apa? Sebab Crenovator ni akan provide macam-macam alternatif untuk orang-orang baru ke ataupun orang-orang yang dah lama bekerja tapi nak tukar career, tak tahu nak buat apa. Carilah Crenovator sebab dalam tu banyak mentor-mentor, cikgu-cikgu yang willing to teach, and kita pun ada buddies yang willing to teach each other lah. Macam saya pun sekarang saya ada banyak je saya dah communicate dengan buddy-buddies yang lain sebab nak tahu sometimes kita belajar sendiri pun tak boleh juga, kita kena ada kawan. So kita boleh exchange kita punya pendapat, exchange kita punya ilmu. So functionnya buddies tu tersangatlah function sebenarnya cakap buddies tu. Sebab kadang-kadang ada yang buddies tu dia tahu pasal ni, tapi ada buddies tu dia tak tahu pasal ni. So kat situ banyak benda lah yang Crenovator ni provide daripada sebelum ni. Sebab saya belajar seorang-seorang sebelum ni, saya rasa memang lonely gila, saya tak tahu siapa saya nak refer. And then bila saya jumpa Crenovator, saya punya orang kata apa, pemikiran tu lagi meluas sebab yelah lain-lain orang, lain-lain pendapat.
So banyak benda saya belajar daripada orang lain juga. So there was a perk dalam community Trenovator ni lah. First, saya rasa kelebihannya remote lah. But ada certain program ke apa semua dia need to kita kena ada physically. And ada certain program yang akan buat remote. Saya tertarik dengan Trenovator sebab dia remote and then it a safe pace. Maksudnya saya tak ada nak kena terkejar-kejar dengan deadline ke apa semuanya tu. So saya ada pace saya sendiri untuk belajar. Sebab ada certain orang dia mungkin lambat catch up dengan apa yang dia belajar. So dia memerlukan pace dia orang sendiri. So macam Trenovator, yes kita tahu Trenovator ada projek-projek yang kita kena siapkan, tapi it depends on your pace. Maksudnya kalau you power, you boleh buat cepat, that was good lah for you kan. Tapi kalau yang jenis yang ada certain orang baru belajar, baru involve dalam tech ni, so dia self pace tu sangat membantu lah. Maksudnya tak payah nak terkejar-kejar sangat dengan deadline, tapi make sure the project tu siap lah. Janganlah tinggal macam tu je. Itu salah satu advantages lah. Self pace. Lepas tu remotely, maksudnya saya kena datang physically ke apa kan. Sebab saya ada juga jumpa program lain, tapi program tu macam nak kena ada physically. So macam saya, I'm not preferred because sebab saya located dekat Johor. So agak susah lah kalau, sebab mostlynya program-program macam ni diorang ada dekat Selangor, Kuala Lumpur macam tu. So kalau nak kena pergi physically tu agak banyak benda lah nak kena consider dari segi costing apa semua kan, masa lagi. So yang saya suka buat Trenovator tu lah safe pace dengan remote punya study tu. Okay, yang dengan sebulan pengalaman saya bersama Trenovator ni, saya rasa semua program yang Trenovator anjurkan okey. Bukan maksud okey, memang okey. Sebab everything yang Trenovator anjurkan ni, diorang panggil mentor-mentor yang from daripada company-company yang orang kata well known company lah. Yang kita tahu dia punya mentor tu pun yang tukang pengajar, tenaga pengajar tu pun bukannya lah yang biasa-biasa punya tenaga pengajar, yang memang orang kata ada a lot of experience dalam industri. So untuk orang baru macam saya ni, orang kata kena korek sebanyak yang mampu lah daripada orang-orang yang dah berpengalaman dalam industri ni kan. So Trenovator punya mentor, teacher apa semua tu, saya katakan semuanya orang yang memang berpengalaman dalam industri lah. And dorang pun ada skill-skill masing-masing. Ada yang ni dia skill dari segi program language ni, ada yang mentor yang ni dia skill dalam ni. So banyak benda kita boleh dapat daripada mentor-mentor ni. And then dari segi program pula, program-program yang Trenovator anjurkan setiap minggu tu ianya bagus sebab program-program tu semua bukannya outdated punya program. Maknanya Trenovator selalu up to date dengan teknologi-teknologi sekarang lah. Sebab yang kita tahu tech industry ni memang fast pace, dia cepat, ada je teknologi yang akan datang keluar. So Trenovator ni dia punya kelas-kelas yang dianjurkan tu semua adalah kelas yang mengikut edaran semasa lah. Tak adalah macam kita akan belajar language yang dah lama ke, tak ada lah. Semuanya dia akan up to date punya classes lah. Kelebihan Trenovator ni, bagusnya Trenovator ni. Kenapa orang lain kena join Trenovator kalau ikut saya, kenapa kena join Trenovator? Sebab Trenovator ni, macam saya cakap tadi dah, bagusnya Trenovator ni. Lagi-lagi pula untuk orang yang jenis macam saya, which is yang bukan background IT, yang memang nak belajar. So Trenovator ni salah satu platform ataupun community yang boleh membantu orang macam saya untuk belajar lebih mendalam lagi pasal tech. So kepada orang kat luar sana, kalau tak tahu nak buat apa, tak tahu, rasa clueless nak pergi mana apa semua, carilah Trenovator. Kat dalam tu macam-macam ada. Semua orang boleh bantu. Pendapat saya untuk orang-orang yang baru nak mencuburi bidang coding ni, first thing first ialah passion. Kalau awak ada kalau orang tu ada passion dalam coding, confirm orang tu akan boleh pergi jauh lah. Memang sebab dalam coding ni passion tu is a must. Sebab kalau tengah belajar, in the middle of tengah belajar, tiba-tiba rasa tak ada semangat, lepas tu rasa nak give up tu, patut elakkan lah. Sebab ada serta-serta orang macam tu, dia tak passion dengan coding, tapi dia kata nak belajar coding, tapi dia tak passion dengan benda tu, so dia akan cepat give up. Bila dia jumpa satu masalah yang dia tak boleh selesai, dia akan cepat give up. Benda tu patut dia elakkan lah. So first thing first, passion is memang kena ada. Kalau setakat nak masuk nak masuk bidang tech tapi tak ada passion, nak masuk pun sebab orang kata gaji tech kan agak tinggi kan, macam tu, sebab gaji ke,
benda tu, passion tu memang kena ada. Sebab kat luar sana mana-mana yang nak belajar coding, make sure memang diri tu ada passion. Jangan buat separuh jalan. Dan saya still, sebab saya ada minat terhadap tech, sebab saya memang more kepada banyak meluangkan masa dengan komputer apa semua. So saya rasa dengan coding ni something yang saya boleh ada outcome lah. Maksudnya dengan coding ada outcome yang saya boleh dapat, saya akan teruskan dengan coding ni. So itu saya punya nasihat lah.